Hujan deras disertai angin kencang, terjang Dramaga Bogor. Cuaca ekstrim berupa hujan deras disertai angin kencang, melanda kawasan Dramaga. Hujan dengan intensitas tinggi yang turun dalam waktu cukup lama, membuat jarak pandang terbatas, sementara hembusan angin kencang, turut dirasakan warga di sejumlah titik. Kondisi ini membuat aktivitas masyarakat terganggu, terutama bagi pengguna jalan, yang harus ekstra hati-hati saat melintas. Dari Bogor, M. Rizky dan Iqbal, Metropolitan. Tetap ikuti informasi terbaru seputar peristiwa di Bogor dan sekitarnya, jangan lupa like, komen, dan subscribe, untuk mendapatkan update berita terbaru berikutnya.